Djogu Beki Bu Pesual, oji N ta faze nhos un pikenu splikason pa nhos ki ka sabe modi ki kes influensiadoris sa sta faze dinheru na nhos kusta i na nhos desgrasa. I N ta torna ripiti pamodi axu ki na video pasadu algun des es ka intendi, es panha nha video, es distorsi, es publika i es fla kuza ki N ka fla. N ta torna ripiti, dadus Beki Bu ka sta jira di forma natural. Dadus Beki Bu e sta la so pi aprizenta kel parti vizual di djogu. Numerus sa ta foi jeradu pur ditras pa kel alogaritmu ki N splika nho na video pasadu. Ok. I robô, N ta fla nhos, klaru, robô sta manipuladu pa funsiona a favor di kazinu i a favor di rapás. I na fin di vídiu bu ta intende pamodi ki N sta fla-u ma robô sta manipuladu pa funsiona i a favor di di influensiadoris i a favor di kazinu. I robô ta marka green óras ki el seta na inpati. El ta marka green óras ki el seta na un di kes kor, azul ô verde, azul ô burmedju. I red el ta marka-l sô dipôs ki el fadja pa kuatu bês, el ta marka-l kómu un red. Pamodi el ta fla-u si, ô ki el fadja primeru bês, el ta fla-u faze primeru gale. Ô ki el fadja sugundu bês, el ta fla-u faze sugundu gale. Gale é pa duplika aposta anterior ki bu perde. O ke fadja terseru bes el ta fla-u pa bu faze terseru gale. Na di kuartu bes se fadja el ta marka-l komu un red. E pur isu ki green ta parse-u mutu mas txeu di ki red. Mas na fundu na fundu green i red bu sta pratikamenti igual. Bu sta intende? I gosi ku N ta splika nhos modi ki es sa ta, modi, pa nhos ki ka sabe, modi ki es ta, ki es ta faze dinheru. I rap, i influensiadoris, es ta bai la na kazinu, es ta txiga na kazinu, es ta fla, i es ta fla, kazinu, N ka ser nhos afiliadu. Kazinu ta fla-m, Ok, bu ka ser nos afiliadu? Toma kel formuláriu li, bu prinxi ku tudu bus informason, bu númeru di kónta i tal, i nu ta ben jera un link, nu ta da-u pa bu divulga. Kada pesoa ki entra na nos plataforma através di bu link, nu ta da-u X. Ô kada lukru ki nu ten ku kel pesoa ki entra através di bu link, nu ta da-u X, nu ta fika ku X. Ô seja, si nhos ka perde, es ka ta ganha. Es ta ganha ku nhos derota. Tudu bês ki nhos perde, ki kazinu ten lukru ku nhos, kazinu, na kel lukru ki ten ku nhos, ta da-s xis, ta fika ku xis. I sta kazinu ki sa ta da-s ate 50 pur sentu di lukru ki es sa ta ten ku nhos. Nhos sa ta pursebe? Ago, konta-m go, si es, es sa ta ten lukru ku nhos derota, ago es ta ben da nhos robo pa nhos ganha ku el. Pur isu ki N fla nhos ma robô ta funsiona a ses favor. Nhos ten ki ta sta sienti pa nhos odja ma ki kuzas ta funsiona. Ok? É kel-la ki é ses maior lukru. É ses lukru ka sta la na jogu. Jogu es sta mostra-u, es sta ta mostra-u, es sta ta iludi-u pa bu ba juga pa bu perde, pa es ganha ka bu perde. Bu sta ntende? Ses lukru ka sta na djogu. Kes dinheru ki nhos ta mostra, kes dinheru ki nhos ta kel-li kel-la, é sô dinheru di kumison, é ka dinheru di djogu. I es, es ka ten medu aposta, pamodi kuzê? Es es ta ganha pa otu ladu. Abo ki ka sta ganha pa otu ladu, bu ta ba apusta, bu ta ba pui kes valor ki es ta pui, bu ta kai na menta. Pamodi es es ta pui kel valor, mas pur ditras es sa ta ganha pa otu ladu, sa intende? I es ta ba ta es es ta ngana nhos, es ta iludi nhos ku djogu, nhos ta pensa ma é si, nhos ta pensa ma é kela ki é ses ses lukru, ki é ka si. Nhos ten ki ta abri odju. N ta fla nhos klaru, kenha ki dja entra na djogu, dizimola ki N ta pidi-u sai di djogu. Kenha ki ka entra, ki oe kel vídiu li, ami N ta kre pa bu perde, pa bu perde, pa bu pudi nheru pa bu perde. Pamodi mi nha medu é ka si bu perde 50 ô 100 ô 200 eru, nau. Nha medu é si bu vísua na kel djogu la. Nha medu é si bu vísua na kel djogu la. Bu sa intende? Pur isu N ta fla-u, si bu ka entra, dizimola ka bu entra. Bo ki entra, sai, dizimola ki N ta pidi-u.